Hey, ha ke tsebe na o bone video ya mpanonwana Megahertz wa ka mona ka Lesotho Ntate Stana. Hey, we shapile boss, we shapile ke teaser gore mohlomong ha o sa e bona ne ba sa ka re ba bala ditaba da o re hlalosetsa ka album ya hae e tlang e ntšha o rapa ka Sotho album ya e tlang fela o etsa ka style se seng creativity mo boss creativity mo ka Sesotho all the way album e tla ka di 10 tjena album e no ke go rapa ka Sesotho mane ni ke mafafatsane nyana a se gowa he bona what a talent ka betse ke tshojolo ke rona fela re na le ikematsa ka di talent tsa rona re shebane le ditho tse ding wena wa gutsi ka ntwa hao e tshware o tise o khawane le ditho tse ding tse ka thoko o betse ka ile tlo jisa betso hey boss what's amaya da creativity gore ke haetsa wentse ntho e batho ba sa ilebella ba le bangata ka teaser ye wa yentseng da o tshware fela jwalo boss o tshware fela jwalo talent yona fela gore we hlomphe we o tshware jwalo bona tse ngata tse ntle se tlang wena o tshware jwalo gawane jwale gona re na le o ba nhlotse kgolo re bejwang o tshware jwalo o tloya holo o repa ka Sesotho fela o na le diving wa bona o na le gore gola o bona mo shebile tjena gore mo shebane no tloya holo ha ka tshwarella fela ntho nye a ska ba di step wa ke dintho tse dintse ka thoko o tloya holo entle ka nnete Ntate Stana itsa jwalo Megahertz yes we share social media mona e hohle ka nnete ke la le motswalle mongwe wa ka letseditseng go tswa ka Universal Music ka mano say khada o bone ntho tse ke bone maobane re ha ke bone maobane are ke e fela ka pokotsi ke go kotsi mfano wa tsebang fetsi o ko kena ntho tsa ha o mo shebe o tla bona o kotsi tsho talent engwe makatsang ampe o kotsi ke ga kena o mo shebe ka social media mona o tla bona ona le di video nyana tse ngatanyana o kotsi ha ho ditaba tsa penya play le dihlo tsa tsona di fella mona ke tla o fetisetsa wa mphato wa ka Ntate Stana a o fetsa bolipi ho nna Copper Wale le ba mphato wa ka ha ile bo ke leboa wa mphato wa ka ke leboa Ntate Copper metjhiso e tlanyoloha Ntate Stana dropa le lebelle matlopotlopo punchline tse gopo o tla ka go betswana le Copper ho bolella di bus stop album e fela ka ga di shop ba hwebi ba fellwe ke stop le skebela ba la ja di flop la le bala o reka le di top motjhiso kala di 10 o mrapa ba hloke di fene le moya wa mona o hlambu primela Facebook o fele le lebelle Sesotho le fafatsana la sekgowa auto tunika o kgatha dibaka just because I can di bitere kenya Koreana nyana hetsa man di dia duma international feature nyana cha ke show se ke asu ke le boya mohlophiso a biti malome Vector Mege ka le bitso ke Ntate Stana ke morapa ke kgeleke ha ebe boroko